So, ar gyfer y recipe ola yma, dwi wedi dod I fynyddoedd yr yri. Yli stynnyn. Di'r lle mae'n di newid ers canrifoedd, a dwi'n mynd I twcio cyd ond yn rili boblogaidd yn Nghymru yn y 1800s. Ond sa neb yn bita fa wan, a dwi'n rili ddim yn gwybod pam mae o'n lyflu. Yli gledlin ar y feddiol, yli cwl diwn. Yn cledlu ar wrth yma Llanber, Llyn Padar, yna fyna, chwaral di Norwig, Wyddfan y Cemdir, mae hodfi fyny achos dwi'n flipping freezing, ond star of the show, hen dafad, Mutton. Mae lot o bobl efo preconceptions am Mutton, mae bod o'n cyd really cry, afiach, ia, anghofio iawn, os ti'n llio lam, ia, ti'n mynd I lyfio Mutton. Mae met fi Rob, sy'n bildio'r barbecues next level, dod am dro, mae'n iawr ginio wedyn. Dwi ddim yn boi really adventures efo bwyd, ond dwi'n gwybod mae'n mynd I lyfio Mutton kebab yma. Dwi'n mynd dilyn hen recipe fy hwn, dwi eisiau dod efo bang up to date, efo kebab banning a marinade efo llwyth o spice. Di kebab next level ddim yn next level heb spices yna di, a fama dwi caraway seeds, fennel, coriander seeds, cumin seeds, bird's eye chillies. Mae tostio nhw yn neu wahaniaeth iawn, mae'n rhyddai yr oil. Enwaith mae'n cychwyn popio oedd y popcorn, mae'n barod. So, off y tân, a fama dwi dail be o gardd mam, dwi eisiau be ffresh I hwn. A fewn i'r hen pesel o motor, best met fi. A mae adio di bach o halen fama, jyst yn helpu cael rhywbeth I greindio'r be well. Pan ti'n cwcio ar tân y mwg, mae greidio spices fo'n I powdwr, to maen nhw'n llosgi'n hawdd, so tisio'r contrast, dim bach y powdwr, rei dal yn gyfa, rei ar ei chwarter, to. Olive oil. Isio menig i'r part yma. Mae dylwch ddim yn aros yn orange am dyddiau. So ti'n isio rei llwyth, llwyth o marinade fo ar yma. Cadw'r ifanc at wedyn, a ti'n just goro, mynd fewn y dyddilo. Gadal hwnna I marinade Iowan, a sortio flatbread allan. Gle fi bara, dwi wedi prepio. Nes i'r dobol ma ddoe. Yr unig peth sy'n hwn ydi dŵr, blawd, halan a burym. Enwaith mae'n cychwyn byblo, a ti'n gweld y bybls bach a thar mynyddoedd yr yri tron ôl fi. Wyddfa di hwn fa. Barod am flip bach. Ideal hwn yn barod. Iawn ta, prepio'r kebab. Ti'n methu cael kebab heb sides cool, so dwi'n llosgu chydig o peppers a chillies ar y tân. A chopio nhw fyny efo olive oil a mint. Dwi'n piclo chillies efo finad gwyn gwyn a siwgr. A shallots efo olive oil, finad gwyn coch a chydig o halan. Am y crunch cabbage coch I sleisio'n dena, a dwi'n barod I roi cyd dafad yma ar y tân. I gadw nhw'n juicy, fyddai'n beistio nhw bob yna hyn efo brwsh rosemary, menyn, garlic a chydig o'r marinade dros ben. Mae yna storm yn dod, oedd yna'n glawr yn dod. Oh man, typical. Yeah. Best bach arall. A to, ti'n dwbod pan mae'n barod? Pan mae'n bach o spring back yn ôl, to, ti'n bach o glif, ond ti'n allu just gweld faint o hollol juicy, dyna ia. Yeeey! Yo, yw'r Rob! Yw'r met! Mae Rob yma, so platio fyny. Topio'r cig efo'r spices a menyn a'r garlic yna. Dim yn kebab iawn heb cabbage coch ydy. Pickled shallots. Yoghurt Cymraeg. A gorffen ni off efo'r charred chilli pickle. Felly dwi'n am cweit y platiad o mutton sy'n ancestors yn ei bita, ond... Clai ni o, mae hwnna'n stunning ynddi. A just in time, Rob in the house! Iawn boi! Dwi'n llwcu, mate. Honest to God. Ti'n llwcu? Iawn ta, dwi'n jyst yn mynd I gorffan y bara yma off, ia. So dwi'n dyma chael lamfa to yma. Waw. O, flin beis di oi. Wel, dim yn awn, Chris. Ti'n rhoi di trio hen dafad o blaen, Mutton. Nad. Mae'na tong slan a plat slan o'n eich di. Hwna. A mae darfa da, gwe. Waw. Mae rewi fyny mama, mate. Fy ti'n da fyny mama? Iach chi da, ia? Ach di thywyn, mate. Maesio, Rob. Lovely, man. Dwi'n sbenni sio. Dwi'n meddwl mae pobl yn meddwl mae Mutton yn cyd cryd, o.
Mae hwnna'n stunning, ynddo. Dwi'n gwneud sefysri efo. A dwi'n licio efo. O, mae yna cyll efo'r chyddi, sori. Dwi'n meddwl mae'r ddall efo'r kebab, Rob. Well, met. Well. Just mae'n gnesach yn siop car y kebab.